Jubwanje nahamagawe maze guhamagarwa n'umuntu bamaze guhamagara nimugoroba saa 12 uwo mugabo arampamagara arambwira ngo aratangaye dore noneho telefone zirimo ziva kuri muri ambassade uwo mugabo arambwira ati gitangaza kiragwira tugushije ishano ahamagawe mu mubari wabahamagawe kugira ngo baje kugira gute guhakana yuko turimo twicwa. Atwongeye kubaha ikaze mwese abadukurikiye kuri Joshua Entertainment ndetse na Ruhanama TV 10. Reka tubirizeho aho abubwije abandi tubaramutse bitewe nyine naho uherereye nkaho twebwe duherereye. Reka tubashimire kandi mwese mwamaze gukora subscribe muri bya biganiro byiza tubagezaho umunsi ku wundi turi kumwe na Ruhanama nk'ibisanzwe. Reka mwiyegereza hanyuma twinjire kiganiro tubafitiye muri uyu mwanya kitari butinde cyane ariko cingenzi kandi tubonye yuko nk'abantu badukurikira umunsi ku wundi tutoreka kubagezaho aya makuru ndetse kandi muyageza no ku bandi. Kaze Ruhanama. Murakoze cyane bwana Joshua Entertainment, dushimiye Imana kuramuka no kuramba yuko Imana dutije igitondo ciza cy'uyu munsi wa none tukaba twongeye kandi kwisanga muri studio zacu kino kinyamakuru cacu ca Ruhanama TV 10 ndetse no kuri Joshua Entertainment no abantu bakurikirana ibiganiro byacu urutoki ni rwarundi kubahahirane kwa kundi kubagerera kure kuko turi imbone zabo abadutumye no kubatumikira nico kitugenza. Murakoze cyane. Yego reka rero twinjire mu makuru y'uno munsi. Makuru tubafite n'inkuru imwe ariko irimo nyine byinshi kandi ni inkuru yihutirwa y'ingenzi. Murabizi yuko hano mu gihugu ca Kenya ari inama cyangwa se hateraniye abayobozi b'ibihugu batandukanye harimo ndetse n'uwa Kongo, hakaba harimo u Rwanda, hakaba harimo n'u Burundi niba atari intumwa yiwe yarayihageze, ndetse kandi na perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron hano muri kino gihugu akaba ariho bari n'ubundi muri gahunda z'igifaransa dore ko abazungu nabo bashaka kudukoloniza kandi ururimi rwabo ku ngufu bashaka kwinjiza systeme n'ubundi y'igifaransa hano muri kino gihugu ndetse n'izindi gahunda n'ubundi bagiye kuganira ariko sizo twebwe tugiye kuganiraho wawe no kubamenyesha gusa yuko ku Perezida Gisekedi akigera hano n'ubundi muri kino gihugu harandi makuru ava muri ambassade ya Kongo muri kino gihugu yarayatugezeho. Yego murakoze bwana Joshua Entertainment kubwo kwisanga hano nico twari tuvuze kugira ngo tube nkabaganiraho bukeya ku makuru asa naya ngaya. Amakuru rero uburyo ameze turabizi yuko bari hari hakurya mu gihugu ca Uganda kwa nyakubahwa Perezida Yoweri Kaguta Museveni mwirahira ryiwe noneho barahabaye bakimara kuhaba ngira ngo abantu benshi baraye babikurikiranye mu makuru banabireba abantu benshi icyongereza cababanye amabuye buriya ingendo yundi iravuna uriya mugani nto narayenkweme ingendo yundi koko iravuna icyongereza cabaye amabuye muri Afrika ariko nanone ubwo turwana tugisatira kizoruha kigire gute kimenyekane gishoboke. Hanyuma rero amakuru ababaje kandi mabi tutishimiye kubwoko bw'abatutsi ndetse nk'abanyamurenge mu buryo buri particulier nuko tujuru byitwa ko hari systeme y'igifaransa ariko nanone hakaba hariho ingingo nyamukuru igenderewe ariyo mokle y'isafari nkuko abantu bari mugenda babivuga kubera yuko mwategereye ejo bundi nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yavuze ko ngo avuga ko les Banyamulenge sont des vrais compatriotes arongera avuga ijambo yavuze ubushize ngo les Banyamulenge sont des Congolais mu majambo ataradushimishe haba n'igitondo na kimwe niryo jambo ritubwira ngo les Banyamulenge sont des Congolais, les Banyamulenge sont des vrais compatriotes. Reka nyavuga yogira mpite ninjira kuri no ngingo yindi iri kuri ambassade ya Kongo. Iryo jambo ryo kutwita ngo les Banyamulenge sont des vrais Congolais niryo jambo rya gito ahubwo rikubiyemo ideology yo kudutukisha no kutubibira amacakubiri kuko twebwe ntiduhinduka abakongomani kubera yuko Gisegeti atwise abakongomani turi abakongomani mbere yuko Gisegeti abivuga turi n'abakongomani nyuma yuko Gisegeti abivuga. Ijambo rya kabiri aravuga ngo les Banyamulenge sont des vrais compatriotes
ashaka kuduhakarura aravuga ngo meme ngo dans son cabinet ngo afitemo umunyamurenge ngo ukora muri kabine yiwe ngo ushinzwe ng'ibintu bya reconciliation ng'ibintu byo guhuza twarabibonye ngo byigikorwa ngo intercommunautaire byo guhuza amakominote atavuga rumwe muri Kongo muri mu marejo runaka yahawe kuvugamo. Ico kintu rero kuvuga ngo abanyamulenge sont des vrais compatriotes na basangira ngendo biwe bo mu rwego rwiza rutunganye. Ico ngico sico kitunezeza, ahubwo kitunezeza nuko Gisegeti atangaza amahoro ku bwoko bwacu bw'abanyamurenge, ubwoko bw'abanyamurenge bukagira amahoro aturutse mu kanwa ka president wa Kongo ari we Gisegeti, kuko mu kanwa kiwe harimo amahoro. Kandi hari umunyabwenge ejo bundi nariko nsoma diskuru yiwe avuga ikintu ciza cyanejeje, aravuga ngo silence ya Gisegeti ngo ni genocide ku Batutsi. Kino kintu turimo turagitegura ikiganiro tuzokibagezaho, uburyo guceceka kwa Gisegeti ari ugushira kwa Batutsi muri Kongo, uburyo kuvuga kwa Gisegeti ari ugukiza Abatutsi muri Kongo. Rero silence ya Gisegeti ni genocide ku Batutsi bari muri Kongo, kuko ijambo ryiwe rifite imbaraga zo guhesha abari mu bapfa amahoro. Ariko rero mu gihe ahisemo guceceka ku banyamurenge ni ukuvuga ngo ni uguhitamo kubamara. Ico kintu rero cyo kutubwira ngo nous des vrais compatriotes sico gisobanura yuko turi aba vrais compatriotes, ahubwo nashire mu bikorwa icavuga, areke kwikinga mwirido, areke kwikinga ku gahuru, nashire mu bikorwa les vrais compatriotes abasangira ngendo bukuri b'umuntu, abasabira amahoro, abategekera amahoro. Kuko ntidusaba niko wa mugabo yabwiye Kongoro, aravuga ngo ntidusaba Imana ntidusaba Imana amahoro, kuko Imana yasize ivuze ngo mbahaye amahoro yanje. Tunasaba Kongoro, kuko Kongoro avuye ikicaza, kuko uriya mugabo mu bundi buryo yaravuze ngo tuzi umukino ugenza Kongoro. Arangije aravuga ngo umuntu umwe gusa dusaba amahoro ni Yakutumba, genda ufate abajenesi bawe ntibongere kuza kwibinka no kutwica, nubafata turaba tugize amahoro. Ninga kwa kundi ku muntu uvuga ngo zirika imbwa yawe niri mu kurya ibitungo, imbwa iri kukiziriko ntishobora kurya ibitungo. Kongora rangize ngo yazanye inka nimba ari 80 taho, nizo twababwiye ejo, inka 80 imbere ya Yakutumba na Ngoma Nzito barariye ibihumbi magana. Ni ukuvuga ngo n'abana b'inkoko batereswe imbere ya gaca, kandi agaca kifuza kurarira abana b'inkoko, ndetse kakazinduka niyo breakfast yagaca kaza kibuka kakarya umwana w'inkoko mu gitondo, nimugoroba kagaruka gutora undi wo kugira gute wo kurarira. Rero gushirinka ngo yazanye inka 80 sico gikenewe, si zibi, ariko se zirabahe, zirororerwahe, ziratungirwahe, kuko abazica barahari, abazirya barahari, nibazanye guhuza n'abanyamurenge ahubwo wobanza ukadufatira baryinka. Umugabo nigeze kuva umugani umwe bagaza baca kera, baravuga ngo umugani ngo uhene ngo ni gishoma ngo ni gishokoma, ngo urabanza kurya ngo ese ngo ihene zirya igishoma, ngo igishokoma naco kikarya ihene, ngo ugeze kuruzi ngo ubanza kwambutsa iki, ngo nubanza kwambutsa igishoma ngo igishokoma kirasigara kirya ihene, ngo nubanza kwambutsa igishokoma ngo nanone ihene irasigara irya igishoma. Nukuvuga ngo bitararyana gusa ni igishokoma ni gishoma. Nuko rero niko bimeze nibyo ngibyo kwinjira mu ambasade. None se ko bimeze gutyo, inka azanye inka 80, izo nka 80 zikaba zisanze Yakutumba hari ya nande na Ngoma Nzito. Ico gihe ko byakabaye ngombwa ngo abanze yambutse Yakutumba na Ngoma Nzito abashikirize ubutabera, namara kubashikiriza ubutabera ababone kuja gusura abanyamurenge, inka zifite aho zororerwa, naho nta bana b'inkoko bokorerwa mu maso ya gaca, nizo ziducoze nyakwe. Reka tuvuge rero aya ngaya yo muri ambasade ariyo agenza Gisegeti muri objectif zimugenza hano muri Kenya. Amakuru twakiriye y'imbone zacu y'amatelefone bahamagawe na bamwe mu bakozi ba ambasade hano muri Kenya, amakuru avuga yuko abakozi bamwe bakorana muri ambasade bahamagaye bamwe mu banyamurenge bo mu bwoko bwacu bw'Abatutsi, barababwira ngo dukeneye abantu baza guhakana mu maso ya Gisegeti mu gihe ashobora kuboneka umwanya uri special kugira ngo habe ikiganiro n'abakongomani bamubaza ibibazo ku birimo bibera iwacu. Arababwira ngo haboneke abantu bo mu bwoko bw'abanyamurenge bahabwa ibihembo bishimishije kugira ngo baze guhakana yuko nta bwicanyi burimo bukorwa ku bantu bazira uko bagira gute uko basa.
iyo ni telefone yakiriwe yashitse hano muri Kenya, yakiriwe na bamwe mu banyamurenge bababwira ngo nimurebe abantu runaka, umubari runaka w'abantu bashobora kuza kudemantisa guhakana ibibera iwacu. Iryo jambo tukaba twicaye imbere za kamera zacu n'ubwoko bwacu dushaka kwinginga bene wacu ndetse no kubiyama mu buryo buri rusange, kuko impfu dufite turimo dupfa iri ya ruguru iwacu. Impfu dufite turimo dushira, impfu zo kutuderasina za genocide igeze kuri ya rwego, z'amakimbirane yatewe n'aya ma ideology yabibwe n'aba bategetsi. Bamwe bari kuja kuvuga ngo yabibwe ngo ku ngoma ya runaka, nishaka ibibwe ku ngoma kuva ku ya Adolf Hitler kugeza amagingo aya. Twebwe ico twaje kwamagana bene wacu bashobora guhaguruka ngo bagiye guhakana ubwicanyi burimo bubera iwacu, kandi mu by'ukuri bazi ko burimo buba, ngo bagiye kugira ute kubugurana ibiguzi, ibihembo birimo bihamagarwa na abakozi bakora muri ambasade. Ibyo bintu turabyamaganye kuko amakuru afatika turayafite yuko bahamagawe, hariho abahamagawe ndetse batubwiye. Wewe ubwawe Ruhanama yaguhamagaye? Je ubwanje nahamagawe, maze guhamagarwa n'umuntu bamaze guhamagara nimugoroba saa 12. Uwo mugabo arampamagara arambwira ngo aratangaye, dore noneho telefone zirimo ziva muri ambasade. Uwo mugabo arambwira ati gitangaza kiragwira tugushije ishano. Ahamagawe mu mubari w'abahamagawe kugira ngo baje kugira gute guhakana yuko turimo twicwa tuzira uko dusa, kandi hari ibihembo bishimisha. Ati none ico kintu mukimenye nk'abagabo barimo bavugira ubwoko, barimo bataka ku ntambara zirimo zimara abiwacu. Iyi ni ya systeme n'ubundi y'ifoto yo gukomeza kwifotozanya bamwe mu banyamurenge bereka amahanga yuko nta kibazo gihari hagati y'umukongomani n'uwundi, y'ubutegetsi bwa Kinshasa n'umunyamurenge. Ibyo nibyo bashaka kugenda bagaragaza, ndetse babereka ayo mafoto ndetse n'ayo magambo baba bavuze bahakana yuko nta bwicanyi buri kudukorera. Mwarabibonye ahagiye hatandukanye. Muyaya yageze ni Canada, Canada yari ifotoje abasaba kwifotoza, yes, yuko nta urimo yicwa azira ukwasa. Mumaze kubibona ahantu henshi na hano muri Kenya. Rero nibyo bashaka kugaragaza, ngo bereka amahanga yuko mbese twe tuvuga yuko tuhatwica baduhindura abasazi. Erega niyo ya ideology wawa, ureka kubwira no ideology sitwebwe ihereyeho. Uhere ku gihe c'abanazi bica abanyisiraheli mu Buraya. Harimo abayuda bakoreshwaga bagenda berekana bagenzi babo aho bari bakicwa, nibo baba bakaga aho mu Rwanda. Gwibuke ko muri genocide yakorewe abatutsi 1994 harimo abatutsi babahemu bagiye babana n'intera hamwe mu gikorwa cyo kumara abandi batutsi. Noneho biraza bigeze muri twebwe, nibo bano bantu bakagara bahaguruka bakaja gushimira guverinema yo Burundi kwirimo ikora ibikwiriye, kandi ibyo bikwiriye bavuga ari ukumara bene wacu. Nibyo byibi rero byaserutse hano muri Kenya bivuye muri ya jambo rya Muyaya. Noneho twebwe twaserutswemo n'ibiguzi, haserutse amafaranga avuga ngo bene wacu bahaguruke, ntihakenewe ijwi ry'umukongomani wo mu bwoko bw'abashibwa baruba bw'abakibwa bw'akasaye, hakenewe umunyamurenge muri ibyo biguzi, kugira ngo ari ugaragara avuge yuko twebwe tutarimo twicwa tuzira uko dusa. N'iryo jambo ry'ibyo biguzi niyo yiyo telefone yaje, nuko nguko niko bisa. Rero turabinginze bene wacu kandi turabiyamye, mwirinde ibiguzi by'amaraso ya bene wacu barimo bashira. Drone ejo yiriwe irasa za Gakenke, kandi hari igikorwa ca CCLF. None se uyu munsi wikora ngo urahagurutse ngo ugiye gufata ibiguzi byo kugira ngo bene wanyu bakomeze bashire, nimugeze aho ngaho, nimuhagarikira aho ngaho. Yego mwa telefone, ariko iyo telefone si ngombwa kuyitaba ngo mukurikize ibyayo. Murakoze cyane, Imana ibagasanire bene wacu. Yari ayo makuru yihutirwa twadushatse kubagezaho, kandi dukomeza n'ubundi kubwira ubwoko bwacu mwirinde ntimuhemuke ngo muhemukire ubwoko. Mufata amafaranga y'amaraso y'abanyamurenge bapfa umunsi ku wundi. Ubuzima nubwo bwaba bugoye, wizere yuko ejo bizagenda neza, kandi n'ubundi
ugira wa mutima wo gukunda ubwoko n'umutima wa kimuntu ntufata amafaranga ngo ugiye guhakana hariya kandi umutima wawe uguhamiriza yuko twatwicwa kandi ubizi neza hari abo wabuze nawe ubwawe uri umuhamya byo tubera ishema hatagize umunyamurenge uboneka hariya cyane rwose kuko kuboneka ko umunyamurenge hariya ni ijambo risa no kuja kuvuguruza manifestation yarayibaye twadutaka tubwira guverinoma ya Kenya kubera ko mu mubonano wa president uko byagenda kose ntibabura kubaza president wa Kongo ngo ese kino kintu kirasa gute kuko gacageze muri parlement ya kino gihugu wenda turaza kubikurikirana mu makuru umunyamurenge wogera hariya keretse arugiye kubaza Gisegede ngese kuratwicirike ubonye audience uri umunyamurenge akwiye kugenda ari umunyamurenge nimba utwaye iryo jambo iyo message yo kuja kubwira Gisegede ngo kuratwicirike ko turazirike Imana iguhinzira ari message yo kuja kumubaza ico tuzira kuko ndaca twakoreye Kongo na guverinoma ya Kongo birakwiriye uzobura umugabo w'umunyeshaka ndetse uzobura umupatriote uzobura umugabo w'igihugu n'ubwoko bwawe ico ngico ho turagushigikiye ubonye uko winjira ukahagera ukavuga ugende Imana ikuje imbere ikuyobora kurya kwa Mordecai na Esteri ariko nimba ruja guhakana rwose ariko uri umugabo wo kuja guhakana ngo ntituhaye dushira mwirinde kuboneka hariya mwirinde bwoko bwacu kuhabonetswa n'ibiguzi kugira ngo uhakana amaraso y'abacu barimo bashira murakoze cyane Imana baganze murakoze